Hai. Oke, hari ini mana sudah nih? Mau buka sedikit. Terang nggak sedikit muka saya kalau begini? Terang kan? Sebenarnya sekarang ini hujan. Jadi saya kira mau balik, tapi susah lah kalau mau balik begini. Oke, apapun saya suka mau kasih kongsi cerita lah pasal kita punya ini FH Media. Tadi sempat saya melihat ada beberapa orang yang kawan yang ada hiburan saya di sini, bunyi moto, jadi terpaksa lah kamu menerima. Oke, tadi time saya jalan ada kawan-kawan lah, dia bertanya tentang nih apa berita betul atau tidak. Tuh berita dia yang pasal yang dia bilang pasal si Sabil Ransogit. Dia punya dia punya pengakuan sendiri lah yang aku dan dia jauh berbeza. Wah, hebat tidak tahu. Oke, di sini pasal itu yang pokok Christmas lah. Dia punya pokok Christmas, dia punya cerita adalah bisingkan. Dia kan drama pokok Christmas yang bakal keluar pada Christmas ini 22 Desember ya. Sorry, saya buat biasa-biasa aja. Bakal keluar untuk menemui peminat dia pada 22 Desember ini tahun lah. Bintang tempatan Sabah yang terlibat dengan itu lakonan adalah antara dia adalah penyanyi dan juga pelakon, yaitu Sabil Ransogit. Oke, dalam di drama dia pegang watak sebagai James. Dia pegang watak sebagai James, sebagai suami kepada Jane yang dipegang oleh si Livia Sherlyn, yang mana dorang ini kan kini hangat diperkatakan oleh netizen yang karena cakap bercinta. Oke, dan karena cakap bercinta, so bila dorang bila hal ini kan berlaku apabila dorang punya gambar dorang tuh menular dalam media sosial yang dorang berdua-duaan gitu. Oke, pas tuh ada lagi yang pergi komen bagai pinang dibelah dua. Konon boh, manalah kita tahu kan. Oke, pas tuh bila dia kada tanya, bila dorang kena tanya kan, terutamanya si Sabil, dia kena tanya, dia bilang sejauh mana hubungan dia sama tuh Sumandak, si Libya. Dia bilang kan dia sama si Libya kan memang berada tidak jauh lah. Dia bilang tidak begitu jauh daripada tempat tinggal dorang, tidak begitu jauh kan. Mengundang betul sama spekulasi. Oke, si Sabil dia tinggal di Tampaluri, sementara si Livia dia tinggal di Sepanggar. Dia bilang dia orang bersyukur sebab dapat bergelar sebagai suami istri selama 3 hari 3 malam saja. Lain kan. Lepas tu dia kasih tahu begitu si itu penerangan si Sabil. Lepas tu dia bilang kan, namun dia bilang selepas tu dorang tu sebenarnya dorang tidak apa-apa. Dorang si Sabil ni kan dia cakap sendiri lah, dia bilang kan sebenarnya tiada apa-apa, betul. Dia bilang maksud dia dorang tidak menyimpan apa-apa perasaan antara satu sama lain lah, dia bilang. Jadi dorang tuh hanya dalam arti kata lain, dia seorang pelakon senior yang beradah dan cantik, maksudnya yang kaya dan cantik. Kalau saya, dia bilang, saya teruskan saya perasaan di hati ini untuk menentukan, dia bilang, menentukan tidak padan untuk mencintainya, dia bilang. Nah kan,
Terus dia bilang kan, saya hanya mampu mencintainya selama tempoh penggambaran itu sahaja, dan itu pun atas arahan itu pengarah si Tony Francis Gittom, dia bilang, yang mana melalui penghayatan, penjiwaan, fokus dan keberanian yang saya pegang dalam watak itu, dia bilang kan, saya beri, dia bilang dia si Sabil pegang lah, dia pegang, dia menjadi kunci utama untuk dia mendorong untuk jadi seorang pelakon, dan dia belajar untuk melakonkan itu watak. Lepas tu dia bilang kan, watak dia sama si Ano, dia bilang sebelum tu dia mula berlakon tu, dia orang ada kena kasih tahu yang dia sama Sylvia akan jadi suami istri dalam tu drama lah, kan. Jadi dia bilang kan, hubungan dia orang tu kan hanya tidak lebih daripada kawan, hanya rakan sejawat saja, tidak lebih daripada yang kena cakap-cakap tu lah, dia bilang. Jadi hubungan kami, dia bilang kan, hanya setakat rakan sejawat saja di dalam persatuan, yaitu Borneo Cakramizi, yay, dia bilang. Kalau dalam itu persatuan, dia memegang jawatan sebagai pengarah skrip, dan saya adalah berjawatan biasa sahaja sehingga sekarang, dia bilang. Pengakuan si Sabil, saya hanya kuli-kuli sahaja, tidak mampu mencintai orang yang berkaliber seperti dia, karena dia lebih matang dan lebih-lebih lagi ada tugasan dalam kehidupan harian dia bilang, saya tidak memiliki pelajaran, kurang berkemampuan, tidak punya duit, tidak ada harta, tidak memiliki harta seperti kendaraan untuk membawa wanita bersiar-siar. Rendah betul hati dia, dan hanyalah orang kampung biasa saja, dia bilang, cakap si Sabil dalam luahan hati dia lah. Oh tidak. Dan hubungan sebegitu, si Sabil mengungsikan dia punya, sempat ya kasih kongsi lah dia punya lagu dia kepada kru media yang pergi temu ramah dia, yang berjudul Pinintu Tunanto. Karena tanya lah, apa itu lagu, dia bilang, apa cerita tu lagu, dia bilang kan, apakah lagu itu mengungkapkan rasa si Sabil yang tersirat dalam hati dia untuk Sylvia. Si Sabil cakap dia tidak mampu untuk memikat wanita seperti pelakon yang digandingkan dalam drama tersebut, dia bilang. Sekiranya digandingkan semula dengan mana-mana pelakon, dia cakap, dan memegang watak dan memegang kata-kata berani, penghayatan, penjiwaan, fokus, saya akan menerima jawatan tersebut, dan saya akan lebih fokus, dia bilang, kalau dia akan digandingkan semula lah dengan di pelakon. Dia bilang, di sini lagi dia cakap, untuk penggiat seni, dia bilang kan, si Sabil sempat berpesan lah, untuk penggiat seni, marilah kita sama-sama menyokong dan menghasilkan karya yang berkualitas serta menghiburkan penonton. Jadi dia berpesan juga, semoga penonton dan peminat-peminat semua terhibur dengan karya-karya tempatan kita. Buat Libya, saya ucapkan terima kasih kena sudi digandingkan dengan jejak kampung seperti saya yang saya ini baru saja belajar dalam bidang, dia bilang. Dia sempat lagi cakap, gosip-gosip daripada netizen bagi saya itu adalah sebagai tanda sokongan, tanda sokongan. Namun saya harap, dia bilang, berpeluang untuk digandingkan semula bersamanya. Itu kata kasar dan menyentuh hati. Maaf, dia bilang, maafkan saya andai saya mengabaikannya. Dia bilang, dia cakap sini, dia bilang kan, namun kalau dia diberi peluang untuk berganding semula, dia bilang kan, jika berkata kasar dan menyentuh hati, maafkanlah saya dan abaikan saja. Dia bilang, oh tidak, katanya sambil mengakhiri perbualan. Sedih. Itu adalah kisah daripada si Sabil. Sedih kan? Kalau nih kisah kamu boleh baca dalam FH Media punya articles, kamu boleh pergi sana. Sedih. Dan sekarang hujan, sama seperti berita ini.
Halo, bersama dengan saya lagi si Ruth Gideon di sini. Saya masih di dalam kereta. Saya terpaksa berada di sini sebab hujan. Jadi, apa-apapun saya terpaksa menyampaikan juga cerita yang kena tanya oleh peminat diorang, peminat kita punya artis tempatan Sabah. Woi, jangan kau pikir ternyata ada peminat orang, ada Cikai ingat, bukan kaleng-kaleng. Oke, berkenaan dengan nih penyanyi, terimalah kamu bunyi-bunyi bising itu. Dia ada moto. Oke. Berkenaan dengan penyanyi si Jovia MJ yang lepas si uji bakat akhir program Astro, bukan Pici, Astro. Oke, dia bawa lagu Jovia yang dia pergi ikut uji bakat kan, dia bawa lagu yang bertajuk I Surrender. Ini penyanyi Jovia MJ telah berjaya menarik pihak Astro untuk mempelawak dia jadi penyanyi untuk menghadiri uji bakat dan dalam rancangan All Together Now Malaysia. Wow. Dan Jovia dia telah mengetahui mengenai rancangan tersebut melalui rekan kawan dia yang sempat menghantar email dalam bentuk cover lagu dengan ESO pada tarik yang terakhir permohonan sebelum ditutup, dia bilang. Dan baru yang terbaru nih, dia dapat email daripada pihak Astro. Yang mana mengatakan yang si Jovia nih telah dipanggil untuk menghadiri sesi uji bakat tertutup di Putrajaya International Convention Center PICC pada 14 November lalu. Rezeki dia. Dia bilang kan, si Jovia bilang kan dia sangat teruja dan gementar pun ada. Dia bilang sudah lama dia tidak pergi melibatkan diri dengan mana-mana anjuran yang melibatkan penyiaran lah, seperti television, TV. Dia cakapan semasa uji bakat berlangsung, dia bilang kan hanya 10 orang saja yang dibenarkan berada di dalam bilik uji bakat dan yang dibenarkan dan perlu mematuhi penjarakan sosial. Gitu. Banyak betul kita punya bunyi-bunyian ekstra betul kita di sini. Dia bilang dan pada masa sesi uji bakat itu pihak Astro kan dia bilang minta itu para peserta untuk menyediakan 3 buah lagu yang berkonsepkan musik ranca. Oke, si Jovia pula nih dia akan minta untuk menyanyikan 2 buah lagu, yaitu yang berjudul Di Bawah Pohon Asmara. Itu yang dinyanyikan oleh si Jacqueline lah, dan Price Tag oleh si Jessie J. Siapa tidak tahu ni lagu kan. Dan si Jovia ini kamu tahu dia seorang penyanyi kan. Oke. Si Jovia ini pelantun untuk lagu Okon Kopusanku telah berjaya melepasi uji bakat terakhir tersebut. Wah, tahniah untuk dia. Dan walau bagaimanapun dia bilang kan bagi peserta yang telah berjaya akan ditapis sekali lagi, bukan pula senang, saya sudah berjaya terus masuk, akan ditapis sekali lagi oleh pihak Astro bagi rancangan All Together Now Malaysia. Dan dia bilang diharap si Jovia harap dia akan dapat peluang dan dia akan beroleh rezeki di situ, dia bilang. Si Jovia punya harapan lah. Dan si Jovia ini sebenarnya dia punya perancangan ini tahun dia mau mencipta lagu dalam bahasa Melayu di dalam tahun. So itu adalah antara berita dari yang kita boleh dapat di FH Media lah. Hujan kereta saya basah. Baiklah, saya anggap semua ini dan saya harap info yang saya bagi sama kamu itu dapat menjawab pertanyaan yang kamu tanya sama saya tadi.
Dan ada beberapa orang juga lah yang sempat bertanya, tidak boleh bagi apa nih dia punya jawaban kalau bukan kamu. Terus saya tutup dulu nih. Oke, salam hormat daripada saya Ruth Gideon. Bye. Saya mau balik. Bye.